Education Block Joint Secretary Nirupoma Timumpi Tarapong Havar Lotham Banglapen School SMC ang bong sodak kachunwai padupo. Loka Charlie Henlo peer take kathang amilo arisim lo lapen kay amumang Loka Charlie Henlo kay arajepu asonsi metang akay Charlie Osamara tuma pansatami patek parinang lapen mesenamunit pamanangku matasi Josemet Karbeng Longton Mas Council Education Department atum satami toy lapen inglong habar atuma pansatami quality education kewanjia pan pura bor ipiklo lapen kemesen ang tekta longbong Bonsitami Josemet inlong habar mati tarapong habar alam thile masapsu chathandam sana. Number 25 Nilip constituency kaparlo tarapong habar anat irui malom aprang bang narkep athandang mati teachers atung school chudang bang pinpu social media local news along keklang hamaputang Josemet Mili tuma pherangki Joysing Teron pen Karbeng Longton Mas Council Education EM Richard Tobia Phan bang solam thi kapachini dun ateng pen alang ni sitami RDNC ahok pet alam the kachini ja phan pura Karbeng Longton Mas Council Education Department atuma phan hukum PC kedamtang thaikuni ni phai pri arni news along amen keklang bek athandang Lapen School SMC Atumpen Karbeng Longton Mas Council Education Joint Secretary Nirupoma Timungpia Hinpen Pangrumsi Chingwai Linlo Ahokalam The Perangke Tumapan Nang Thandung Timungpi Pen Kaninji Atengke News Along Keklang Alam Thita Ahokali Athi Inlong Habar Anat Teachers Atum Kedam Kedang Kedo Kethak Apan Kasik Sakdu Lapen Second Teacher Kibija Apan Karbeng Longton Mas Council Authority Atumapan Chuning Wilu Sitami ing samri lang. Sitami kidam tang arni ason alam ki kapabede jia phan pura. Achiklo John Wangta thandang atuma phan Nilip Education Block along training padupon verpo puta nang thandun pusi tarapung pen Joysing Teron News Fast Karbeng Long sa himalong birda nang balik. Tang tiang ton penalam timung pi kaningji alam thile arju iklona. Pini nilitum ladak Nilip Block office along si kadoga vela pachu media long eklang single teacher school side la haya teacher tumhan phae si pini SMC amai photum alang litum kadoga vita chitong pet pen litum district pen dame DPO West Karbeng Long apen nili apen BMC apen alang ni long SDPO kadoga vitum bang si pini ajak hiding pen kesumana lama chethan ponji po lambang pini chethan ponong lo labang ke puyana je hok lo pima media long ke klang bang masapsu teacher atuma bang ahodadak mane lothan the po lambang ke alang ni tum pen report hang lo se lambang ke la single teacher school long ana bang ke isi katora ladak la remote area school bina apen hai along ke dam ke wang ma selang ni tumang chethan lo la pen SMC president tum than lo si la tum chikloi jon pen atum mangi un ana bangke hopta ke thoma an ke la tum ke than si tami ke dam ke wang ma si la tum mangi ni phone ni truck nang ko ke ti busipu esam la tum aber nang hirlu pulu tangte la pen hok lo non akimi education system along a new education policy ateng ben pulu tangte teacher tum han training bang pathepik na sila teacher tuma training aphan pulu tangte nili tum bangke apor la puson si nili tum district along la pen block along apuson training padupon titi na si alang itum la bangso training ke bang hoda bangke alang itum bangke class bangke thanu ne det po la arung nanghir det po ke la si la so hoda bangke la si muhata me SMC president mana than lo jela bangke teacher ami thang jungjung si tangkai pipen paklem po lam bangke ke klang la ya hokali hok lo alang ita loke than pini pulu tangte ningang sampen pini ki pigi pajir la bang ka prek lo la pen la puson sinil tum system do je community support pen la puson teacher haladak pek pon lo teacher ki pek pon bangali support dunji pan hoda dak sumartum bhan la enrollment high u pulu tangte la puson ke engage pon do se la bange community to methang school grant pen la puson si pipo la pen rong sortum puchirung pen pipo la puson school da dopik sila bangke ke no na thupen langpon nang ne la ke nili tum setame hinuni lo athela bang community tum isi initiative lo je sumartum han an so se pathek nang po ako hoglam lo ani sile teacher avidet lo pulu tangte sumartum bangke school bang vedet po akula school ke bang vita ani si khuti lo pulu tangte
keong dong ani tami la tum kaselet dokok po la si la puson si drop out dokok ati aposi nili tum bange kai kita son si pu je local osma la puson do pulutang te engage nangji community pen apen nili tum proposal sitami pi je local community pen la puson osma tum bhan engage nahi contractual pen minimum isi teacher appointment gali tami education volunteer pa hisab pen si appointment pi nahi la pen tum han maximum 5000 sitami nongnam la puson bainong sitami pipen sitami engage nei pu proposal council phan ki pido poi phi tami la bangso proposal bangke chikroi non an bangke approval long lelang la posi community tumbang la puson la remote area school long mithang smart man chima thapen alang ni tumahin pen support ki pidum bangke ni tumbangge ki choro pon sidulo tarapung long long na kep school do ala da mid day meal along tin tan lima le na le product midday meal ki lilo setala tum ahut pen ki piuni de titi po the bangke lahan lo mu pen che than lo je osomar tum a phaile bang koi do ba bang thong kep do setame ladak adhar ka view somar tum dupik la adhar ka view joini si ni tum ma dak bangke dai salong bangke hala adhar ki do somar tum an se phai bang klang chot po jeneba bang koi rahini setame hal dak adhar ki do ke bang phovet plutang tila bang pho pharmancy mane sang bangke nang li po la food bangge la cooking cost non la food grain tamil ansi nangli chotpo la sila bang pho farman sila kido ana sumar panta pachu po la puson si mane isi stock banga vede retilo stock banga vede retilo la pena hot pena district pen lem sa tum pen la sangi pi ke der la pena tum adim an thonam de arona ting pulutang telang tum school long si thonam nai poi phit mi teacher tum si hang song ben chewang si ladak lang ni tum methang si lems pen sang chi ponang ji aku metha cost pen silang tum hang song an chi ponang ji la sila bang song bang hut pen a gap do ko kati la so gap bang nani pipon thekte de tila pusonta do nila ke nili de chini asi un an bangge la haya gap avide ji bhansi bori ponang po pulo la pen kenang sor bangge non ke somatum han adhar padu vek nang po claim pon vek nang po bangsi la so koson son sin tum step and ponji ma solam se chengwai pon lo je ki ongdong somatum la birth certificate ka vi joini sinon ka adhar bangke claim pon unida teti pulo la pen ili tum la awareness ta kompik parents atum bhan jonghi le pha sitamil ajar parents tum bhan ke kroi si kroi kre wang dawang we somatum hanang claim pipu pulahai do an pu eta phi sitame alang ni tum wang weda teti do kroi kre da teti do silahai ke cherok to kavit la ta isilo singli tum la cherok to ka mai non bangke chiklo jontin tame la claim pon popusi pulo la dhar bang singli tum non ke prap ji phansi bori pon posomar anutim phantame adhar dulu pulo tangte dai salong a phai klang dun pol anu tangte sang lahai midday meal sitame ka dogo veta poroteng pen cholong po lahen la pini bang kala bang net ke teacher to han suspension ki bi mata mani phan transfer lason duma abibo la puson ya ve elang itumon sokos isulo si sokos alang tum reply pini nang chipilo si sokos reply la pen tum pini smc te ba reporting bulu tang te elang tum chubai belo je la tum chikloi jonang bong bangke hopta ke thom la pen ke ong ke la tum lu bange than lo pusi than lo si ini tum la sokos reply lang da pisi ni tum pima step anai la bange enpo la pen transfer jilam bange non ma ke ave athe nili pen bange transfer ke bang tang si ke ong lo si nili bange nang chuni ri thuji bange je maduna authority tumnon la tum phan transfer phan bangke la puson pressure nili tum department bhanda nang ppd puson te la dak bange li tum quality education bange ki pipon phan tum joy ke po tante along